I tu mamy odmianę Gartenspass, którą ja bardzo lubię. I to jest najlepszy moment, żeby ją w ogóle pokazać. Bo to jest ten moment, kiedy ona jak gdyby delikatnie zaczyna przekwitać. Wchodzi tą drugą fazę kwitnienia. Wtedy, kiedy pokazuje te cechy, które się mogą wielu nie podobać. Ale zobaczcie. Jak na różę rabatową wysoka. Przekracza metr. Myślę, że 1,20 m. I to jest standard u niej. Czyli jeżeli chcecie gdzieś posadzić coś niskiego po to, żeby tylko jak gdyby podkreślić rabatę, tak jak w przypadku Badmirnbach, to te wysokie róże na przykład, tak jak Gartenspass, się kompletnie do tego nie nadają. Natomiast w tle zobaczcie, jak fajnie wyglądają. Ale można z niej zrobić też szeroki szpaler, bo i kwitnie nam od dołu, delikatnie pędy się kładą, ale nie na samej ziemi. Bardzo zdrowa, żadnych problemów, bardzo dobrze znosi deszcz, przekwita w taki nietypowy kolor. To dla mnie była największa wada, właśnie to takie różowienie, ale to naprawdę wygląda dobrze, tym bardziej, że przekwitające kwiaty nie zasychają, tak jak w przypadku na przykład lampiona, coście widzieli, choć lampion zaczął później kwitnąć niż Gartenspass. Bardzo długi okres, kiedy ona wygląda naprawdę, naprawdę atrakcyjnie. I mimo tego, że jest to odmiana dosyć mocno rosnąca, to potem nie wystrzela nam jakimiś takimi mocnymi pędami bardzo ponad to, co teraz widać. Ona po prostu utrzymuje tą wysoki poziom, ale w miarę równo. Bardzo moim zdaniem cenna odmiana. Świetnie też wygląda jako róża pienna. Przejeżdżam koło w Tarnowie, koło w Zgłobicach, koło takiego domu, gdzie tuż przed samym wejściem rosną róże pienne. Właśnie rosną tam, najbliżej wejścia rosną dwa Gartenspass. Olbrzymie korony. Od wielu lat one są nieprzyginane. Bardzo dobrze zimują, bo Gartenspass ma dosyć wysoką odporność na mróz. Owszem, ja znam też takie przypadki, że komuś po prostu nieokryte róże pienne odmiany Gartenspass przemarzły. Bo to nie jest powiedziane, że one nie przemarzną, ale jedna z wyższych odporności na mróz w przypadku szlachetnych róż rabatowych. I tworzy bardzo okazałe korony na różach piennych.